Kiraya kira twakora tere kendo koria. Kira tata kiraya. Kira. Bana bakorire ncharo mugaso. Kira baba. Kira. Kira. Manza. Kira. Nakuletea chakula. Kira. Kira. Akala turu gonto kori kira. Akala turu gonto kori kira. Bale babwate mechano emenge. Tupa hiyo marago nakula. Atabwatyo bakoni. Osi mbona kuli. Nare teke kom. Bas. Naya. Bale ne mechando. Wacha na hiyo itika. Nende menge. Nonye nendage. Era maro karago. Batarere baekene Esae nanjete Omoyo bukurwa Esae nanjete Omoyo bukurwa Esae nanjete Omoyo bukurwa Esae nanjete Machumuriria Obosongo Vibes Network Yaraberigeka Tutara Chako Tara Story chiri chetu choko gachicho mane bintu binde sengejo twatebeta ngara turi break ogatwa planeting atoira ne round mutinyo sabali gochigo chaka lakirende kaka in between ga ngana nere goicha mpaka kwa rama abera na ende bo yani amabera gotikatiki kwa ranga tigoiche family ne raiga yema yaberige kondigi sana for a long time ekarana etu muganobo na kurigereria chibi chase bamenyete nate bakaka I must come ngicheri ndembaro na bagenderete nande kurwabuo torrenga kitoko konyana mwana oyore mango tebigwa gare ntakana ga baiburi basirite bakamutika karaka mwana agakina gocha na skuru taigeti kogenda because tabwate muntu kumwira skuru ne bintu binde obagoma bwa moko ngeire agaja kanyoro musbat bakanywa manabia abwata abana lakini kaka kawaida nche bunango teba etokurigerera sana welfare y'abana ngakibako menyeri nderio torosie egesaku kego cha gotokonya mambi so bana abwo asinga nchubure meru obonge mabwato muchando no nyina sibakorara ne gasi nkongu enyomba babwate bachiete bakabunda nkari kobo nyansi so I want us to go there toligerie nyomba ingakiere na inde tokonya ne abagusiba minto tubwato moyo bwo konya tubwato moyo bwo kubwatira namna tubwatira ne korumaega na inde kage karatoko genda ase ngokora tura assessment tutaragenda go wagache nyomba go sokonyo monto assessment ne tokura kore ntangani twaranga ngo etore the criteria twamanya go ichabuo so we have done assessment ye nyombe yororaiga and we have confirmed indeed the family is completely unable ntata turamanya kwanza ase tore akikuru gutata jasa mali tango go David Kiroch yes oyo Samuel Warera aiga ngaya tole Nyaronge bogichoncho Nyaronge ne Kenyoro bana Nyaronge ne Kenyoro na bogichoncho ne location go say sub location bogichoncho bone sub location eye gwadikie yambasi bogetauri constituency Mbobasi county ya Kisii abana achirege kasana enjirende nere kogenda gutatigo iche kurukisi ochogembo iche nyangoso nandoso egoja njirende nere gutagweta njirende nere ororo egweta kurunya mache watiga epare ramingo rosigwe doracha nere korosu mata okay nero yagera mweta kurunya ngoso ego chakoba njirende nero yange kurunya mache okay mumroyo mujanga yore Oroyo muchyo eno oroyo okay akoro kuoroni yes oyo nyaundi ai tutira bana tukwane risko diamond Arbon ne mogo sekare Goseka serious battle Joya thank you Mwancho murigereria enere compound yae na tebugunga aiga no mwaye enyomba nereye bamenyete na nene nyomba y'obunyansi am trolling ekerimbure ya ture na ende ngochere yara tuime so you can see how the environment is yes aba gusiba minto manyete
ebinto mbere kaka ngoja naratebia bagusiba minto ngaki Nyasaye kagwanchire kwanyora gento geke tari nga obwate lakini Nyasaye kagwanchire kwanyora gento gesinini put in mind ngo nare rogotwe rusiko muntu naro tari kuragira omuntu nare yani konyora no nyine chisiringi 10 cyo kugure sabuni negasia nkongu sana tari ogwanja kwaye lakini foundation ya begetwe korunse ekamabere gasia nkongu bono they are fighting hard goja go beat perfect anyway omongi nabo mochione royo iga kuragamba tornere korungu ikaransa tore togosoria twerese ngakire wante bibore mubo burwete mate urwete para chibande chibuna chisimikire iga goja aha kana magena ya igorosa igochi abando njiro simiko negetare negetare unless nemete murasimike yoka no ne ateka obye gaso negetara mageno kare no sekorigereria amagena manna manare kurogoro gai okay umuru nga kyakuru kubona uyu iga bono mwako mugako yakuru koroni nyaundi no mongino ina arisinero okay era bona batamanye history yo bwana ono torochi history yo bwana goje banyana batayemanye bona antu mumaete ni inwa abantu bankaiga twange story enyerere iga ya yo mumuroyo omugano moke wo mumuroyo togo kwando koroni ana bayuri baenda atebe tabaroje okay iga ibole tuaga tu karo mwana moke abayuri baye bonse bagakwa abo mwana yakina ase njobole merwa onya sukuru tachi kogenda tere kabero monto manenda karatiga nyore nyomba yaye lakini no bole meru nabole bwamubwatire bakano ene kuira abane sukuru nabere gashengo igagosoka mambi ondege paro kia mansai akonyora ni pati yake atanyoreti abakwira nande babego okay uyu no mugano mwenge ikobono ngatabwati yanera bwe kurigo single ya bwe kurana wabole tuwo abaswati bamwe muswati yo mwaba yo mona kitagasira abandi nde bakire kwerigeria ase chinka chiabo lakini taringa na barabo bamenyirwa na bakurachana nde bamenya monere gaiga kunya kwerigeria umaite ngwanda tore binyoro abantu badabingo itako mokonyo yayo yabwate mangana makongo karamotiga lakini ekera nkurigeria abantu batubwatiri kurupara bangina bakira iga bange negisime moko ngakera imure in agreement nga mumuru nabwato muchando atekere konyoro bokonyo otore in agreement nga bokonyo kibogocha yes na batekere kwa una mbe yamo bokonyo gaki yango ndakwana na babambu yori ndiwachita ngabera begite miaka bana mbale ngo bwate banne abana ngo ndabale school yambari kwana nki school chibese ngo buno bayi borite kambana go bana gutacha school no wanda balinga bandu bagacha bakatika le abana mbale ngo bwate sofa banne umanene miaka irenga bwate niga 5 gachi tole kumiga bwana nyombe ngakibona ngakimugurara maekere mbura yatunda ani wise ko chingoro ko teo se kwachira ndiga ko nyara bintu byatu iru nyumba esto kurara tukwa esto kurara nyumba gutukuruma okay igero keretwe kerumura kerene na ritore byo tutariko tuwe ikobona ukugani kwa okonene ngakibona ganiti naganiti nenje mongonyi nje mbura abantu bandi wagachirwe nyumba abana abono kibakonyora indagera manya peyo wana byo konyora kana kibako kiruta bwati babayo ngasi kyo barabo mugondo man yani okore makwao gose chikonda kibarua chikonda biashara ngunyarore gukora biro duanya gukora rene nyore bese na gukora gusa nyore bese na gukora biashara kiro chikono rakora oko igoro no biashara byo kunyora tinyanya uomeno ubusabuni ho ndebi bike sabuni aralia para bona boko agachitu kapara iga ya mabati oni bintu ihose kwa gachirwe nyomba anyora ne biashara na gukuragiria bana baende school chuo traswa nyomba iga ano mwa nyomba abanye bagete bunoroke utakana mo kurigerere ko kini abando che kwa busakara kuba bankwa busore bya chinda njiro abole ngaya doche mbyo kwa busa bawisiba minto manyete kaka
yani ibinto mbire nkorigire baka narora mabera maete enseye tiso natereta agatebanga igokwenyora obotaka gokwenyora tari ayo gwanjanga bwenyora ororo ama kweri gokwenyora yani ibinto mbire bigokoreka in life asobogoma bwao na inaje gwokuminga ngakibono ngokora but then egasi itegange nukubwatirana to change obogoma wa this family. Amen. Na ndemo maete buna togokora intwe video ya toka yakora so kuigena. Amen. Tari best tukabwate bengi Abayo. toweija kurustwa gaje nyumba etoko yakora by faith na nde manyete nga omuntu ore isika utisona atereta gatebanga chintakana na babura kana abango nabanya sai igonga nyasaye na bamanyete nga baba na bogosokera ntakana taringa gwasokete by accident nyasaye upangete ngosokera ore ntakana lakini rendo ore nda abana bakore ndo kieke basome babioke bagende school igaba gusiba minto ekero ebibiria gotebanga enchiria nene nseye lero nyuma biri njoma ndani ngwande kanisa lakini natige kanisa nateba I have to come ngichandore familia yega ebibiria gotebe enchiria nene mone nseye neyo yokorenda okora bas aybono no bwateringa neryo neyo yokora bataka ababoraka abatakanu na abaruwarete engaki yaba yemechano inere enchiria nene ari bibiria goteba yes yani ngekero gwakonya family buneye narorera abana batubwati no nechianga na mabera manene kaka it's really sad na mabera manene lakini renta li wanja kwae aba gusito bwatirane and I know buna tu akorre botambe to change obogema bwe family yega going forward kawaida buna tokokora enyomba tokwa gachama bati 35 lero libati igaire ngamugora libati limo 1000 de kirangiri buna 100 eli buna 100 so that is about 38,000 shillings. About 35, that is 38,000 shillings. Then, umutega abugu chweli omonene kabisa kichwe nga mokoni. Eribusabe erimunane. Ebuti mwaji walirenga. Siringi 8. Igoto tebe ngange omotoyo mupaka ochweli were ange 18. 18-20 kuyichweli wari nechibao so tutagete emetange vere that metevere that's about 40,000 plus ya mabati 38 chiachira around 78 alafu emesumari toko kura botambe toko kure mesumari ya mabati 10 kg alafu tuwagole mesumari kilo 3 the same kilo 4 the same na kilo 5 the same. Then from there tuwagore merangu neji dirisha na kurwa Nyasaye kawanje kere nyomba ya omeru ya erire tuwagore ibintu bya nyomba bike onye Nyasaye kawanja babe video ko yebeka sama sabo na bera nyari kana ntoira nana ende lakini ende gwetera Nyasaye oria abo gusiba minto mbanje te gokonya na ende mbanje te kurwa bokonye siba konyara igo tubwaterane erinde ritorore nga kitogo konya this family erwa sobotaka mumurono nga yero munyeno mujaba aso gataka ndege parua yes aso gataka ndege parua ntono wasamenga maraga bana bulanya orogocha gusemambi akora agenda akara anyurirwe asakite ga stock mayuna enda bana tabuga sim okay akara ka koli rachi chata koli tabakonya orogocha na mambi yae uchune incharere okay abagusujugurira nyomba tabuga tikende kanyorira minyoke adonga njya gutiga se family igo na isi mitabuga tina bagotare guri tukuriga abagotara igo yabwata teriko so ayo yani go teriko baba nubate sim no tabuga ati sim wono na okay igo nara weanga ngocha twarenga ntwa kwanete akatika tamete ngande okay ntwa mutete nga baro bakagere gocha ona tale kumanyaganye okay igo nabwata masesinia yani ntubwata masesinia yakobera masesinia na baro nga omanye tase naro kogenda twaliganye ande bayira na kurwe biranya butuko nganga kimwate ba karabone na narawe na ene na ba masesinia yarororo tabwa timo cyane okay thank you so much omugambi yona omugambi yito okay yena bagukwa okay kake kera tokwenda se binyorongo takatori authority eita mutureti itomo chief osomo sub chief ekiagarene yaro go confirm nga indidio bo maene family na bekoro ndikeke na bemenyete iga lakini gutagenda atambe kero kuri no na abana inchira bari nabo koranga muchando no ura igutekere gokonywa kaka intwe ekera twachire family bwata abana egente kenene abantu tokororera mabire na abana mwana buno oyo kuna kurira utarari kende kurumambi intu eine ereganga yitenene mwana yanyore nyomba sakobera agende school nebe primary school lakini mambi nera iche kobo muntu nero gocha gokonye family ye oruwe history
ngakibamenye tobo kumaboko mugambi mbiyore Yandi ayoro muchifu so mutulete nyiri mutulete bwekenyoreke. mutulete bwekenyoreke efamily ngakyo yamanyete Family ne family yanere. No muchito. mm Ande buna amanyete muna ngina asirete. Na isa asirete ta ikonyora bokonyi uko mokonya. Ono mbona gitagara amenya. kai igona yo mukineti Mono nje mokita na meta buone. Kara menya buona gacha kande bia bone sine ko monto monene. Etikane ngane mbekene njaka sakane kamote pika kasito ko mobekera. Tato mobekera bona ko kaga kori ka gotire. Ande bono ngukine nje kori njikaiyo. Ego bono nje buno motu tane karo yo minto. Igende ki yapa kene mwa kori ki ya mokonye na ikitaka ne nyasa. Ne nyasa. Ndaka ndali to nyasa na baga na baga nje kitaka ne nyasa. Kenya sabo ko ji ora mabira aya ngondi anda agira ko na muntu ura jiko buri iga ninje ndoro ganya ronge tomenyete ganya nyaronge seito ina ninje ndoro na ndimuka muruminto iyo ne muka muruminto abatabu atikende pi abana ngate mali ko ire skuru mani nje komode ira bane skuru kere lituko ayi na kiri basi ora oyo ko kore to besa buri obake bwachi bwaya ese ndagira no kore skuru pona ande musuko motenga bambi ngai to kore le pona to simi kitoko to ko kora bona Biamona abangina mbale bale iskande gitukora kwana na barabo mojo morigere nyomba na benga na iga twakorire eje nere sitting room yae no enkero gotabuati na bare iga gusine kebuya wo ikaransera. This is just the environment aigangate no echokoni abune sakurara ana sakurara una sakurara wa nyasao ne bwemeganda ana sakurara and then na moina moina go koranga na arenge ko bere mbure kamaseri ku moina ona ko ari korari mbure goseri mbure ya maseri gocha ukanganya gochera iga bona gochera bona se okay tari gotonya mono baba nyasao gokora twegenete ngana ende nyasaye kagwanja na botogocha iga kore ngana no gusaba kwa buno urasabe ntune kanisa twapangete kogenda twapangete rero gocha iga na we believe nga nyasao torenta iga gokora rugwanja aba gusiba minto bari skari n'abantu bamabira manene bakonye n'abantu abange I believe nonye naye wetera se video yiga obakonyi ngo tokabure ekara toko na wake sabu what we need right now nje kaka ngo tebanga gaki ngama bati 35 inga emetebere ndachakira mabati 35 that is about roughly karali bati 1100 that is roughly 38,000 shillings 30,000 shillings emetebere twayibekero yo mo 20,000 ekero yo gorete na ndo gachweri tubekere metebere because yatokoro serchi frame goro enyompe nkongwe tari kogota so that is 40,000 igoto ise konyorege nto buna 80,000 bono nabatogo cha Kenyombe Foundation abagaka mbara barabo I want to believe abagaka togoja iga abantu muri go to wakani waka musingi karibu mugani to bakana nande kwa musingi yo musingi bagwaka abana na bagwaka abangina mbara ndabo mata abangina biyore baba Bema. Ngikuru. Samareta nguru kwali simogotunga. Ngoto. Oba misiora joboli. Mete na boli skangu kwa na bantu bajoranga. Oyo. Era nyale kana 2027 tene pole kero. Yo we MCA. Giboga ndarata. Biatole. Olemba yuko nyako kusabsara kini biatole. Bona ai korenga ai no munyeke nyoraiga. Sime bina bora bitu iwe family. Teno iwe family. Te kasi ni se anti. Obuge mubunga kyogoro chabano. Oge maboro mucho marali no bakong. Nyombe buno nyoroche tene ineiga. Mukambe nakora sangu mwana no akamenyere buoye. Kera umwana oyeira natabwa tasarenge komenya. Tugachanga sa family ne kanisa gasoa gati. Kera kanisa yasoa gati gatubwate sie family tukoma. Akara tumusubati yo. Bamenyere tuguma bakong mbagwati nyone ikibakuri. Kuno rota abana baliga nabo baliga. Ono request eto akitoko basa nyasaye kaba kuna mwacha mukonye family yeye iwe kane michiye family moroche bunere murabwenge etabwati kende bana abo kwenda bumanyi yasa enda nabara abe pati anyore usetanyora nanda irane kuna koirana nabo bakorara nzara anga imugo jiroche kurwa roche to kwenda mate igongare kurwa tari ale mono lakini batokoreta mache kere nyumba yomiro igo nyumba ya gachi igo okay assume maete teri garanti antalinga e video toko yokora so kwegena yani iranyare kananga nyasa okoro gwancha amashabiki tatoira mabati abande batoire mete abande batoire misumari amacha kuja kwagajaga ayobu muri gonda imbakane umurari to gusaba mate yes aso muchyo yo mwanya undi abasipati ntoro okay
tore chinguru buna nje ninde chinguru Okay. na bonkorangire na basubate bande tubwatana ntasomba amache tome nyombeye egero mucho yobiekane Bas. Ige nyombete ni wa mabati ya ebe guchindigi okoma na moko mu na mukuri. batokoma Na amache kirege. na amache na batokoreta nturi gwakani mache Okay, na bamura bakure manyomba ntoko ni bagwakani ya Okay, gona bagonsombere emete chibao. mete Emete ndo chine menge mubwate gochi round yerura iga. Abakonyora twanyora emete tokore kwerende. Nyomba ya kibaranga yire. nyomba yake bari umura nere ya urucho mwana aragenda atonye guchina umura libona ise korigereri nere nyomba yake bara nere iga Bona ano baguchiechu. ano baguchiecho Ngaki abana bagosoa kuranje. bona abana mu Abana barari ndocho mona nagwate myaka 5. abana bona Baba bali guchio abana baguchio. abana baguchi babika lisiko oimo kinobo kombe kore tobeka ma ebyora eto igunyonera ngo ya mache ya kuri etoro chino nywa mache to kunywa mache ano aguchike bara Musfati oyo. Maite to kumanya video ngorigerete baba. Abakonyora omuntu origerete sikali otebire ngaki ekaka. Yenda mumugurire bitunguo anakone para. Mumurendere biasara bikini. ibiasara batoko murendera ibiasara bya aise kubeka kabanda ga upara na batoko tema comment ni ibiasara kero kwanyorire faida etari okuri yonse e faida na boko nyemente ni kuri nyonya nengoko Ayengo korori biasara. jengo kora ni biasara kibanda kora para ni kiane Kerenja mate. Igoto mubekere kende kurugoro. mumubekere kende kurugora abono tobe chitirani Nabo muko murende. abangu musabe change nenje na bago musabe change na amateka faida kali okonyora orengoko tari okuriyerenda kwanyorire faida mnyeko akanira umwana school fees gocha abana basometi Ogusiba minto akinkonyere ntakana. Maite chistori njiro maite ngokora bakana igunga manyingaga Asalika. asalika. Bona abana ngaki bagoche chuma. Anyway. abana abono mura no muchando kali asogo checho eye no muchando ga kali ese nyenja sayo skorire no buguma bwa abana bure risk sana aho mwana achiche mwana bura tamaitikende okonyora utachiro tari kurwa koreki wasoiri barandi ne chindu to kuchaka kubeta anta soyo ukura kucha kukonya abana kuruma Abana banarora abandi bali busa. Chianga njiri nyumba bakubeka. bana bamba bwati yanga kamwana muna kalia kamura nabaga gutara busa mwana uri kwarwa na nuokoboko tabwati yanga akubeka umuswati uri ko manyane munari gatabwati yanga tabwati ke kuru tara abike karanyorire sabali nabamenya tubuga mabure ibo Anyway, ogusiba minto onko basabere nyasaba monainwe mareta ne kuroja sika kasungura nyasai karanche ana botokoirana atancheti ana botogotiga Nyasaye naro kugendera tugusaba Nyasaye gujinta kana moyale no boyo ababura ka moyale ubura ka moyale tugendera kubeka amasabo Yes. ilinda abakonye nande muirane paki twabariganira nyaronge Thank you mbia mono iga ya ngoro kiringa mwancha ine numwe kabanye ne kenyoro mechinero kogenda kwaberaje bweka muntu tayo kwa maji yani kuagaje nyomba ohoja kwaberire umuntu akinjure ndo sukiri umuntu ori ngwaka nombogo yani ba lakini njira mwachire genjira bangi na baraiga barorira mabera okoranga mubwato bomo itugusaba mugende kuna gwancha nayo entongire kijabonekera abantu abo bakore ntukieke bara baigwana ine baramo nukura kurwari nyara bako minyokore ntukieke ogokonya egento kiaborire nseye no bwanchani okwande binyoro binde kwanyoranga aigando jino ne jimbaga mubwati iye kworo kinga kubwa matembo kore ntukieke mbororo story njire chinde twakorire okonyora abantu bagecha ine boka unabona sinari twachiete chiruti chao chimetamaywa abantu bajete butuko mwaka gete bwe miaka 90 ya ngomba atugire for 15 years bakamenya ko yibwa tata bakaye Kenya kurumayaga bakasoji yime bakarusia mara ngombe yibona toje tukanyora kuete na bere ko mwaka 90 years mono bagukuminga ki ikinyoro nkibono gikuria abantu lakini ekara tomenye tubiyaga no bwanchani na ende ndo chembu ya tore togendere kubwatana okora mwata bungu chatwarenge none kanisa muchiete biyamoro tigaja zaba sesedi eto no kwege na gwitonga Nyasaye na atwirania na ende iria kabere irinde ritochi konda kumanya na mono bono kero muntu uraninje manye buo tagu kumenya Nyasaye karanje na boto kwira na igasigo Nyasaye tiga baseseni mutigare no marembe omashebiki tugabwa tubwanchani obonene kakasungura gutoka ari tukuria rero na chiri gukuminga musawo yoiga tari munya kenyura
enatebunga garueta tambe sana lakini imagine nero ubeire gakondangeri ngakaka kuranche gakie family nera ige bwate itakiro bokonyi kurara isiko ibwate nyombe gotweru bana mbari kwenda school tari uwanja kwabo nechintakana na hana baibure tubo ngakita tukuru Njasa maritangoro ku Kevin. Kevin ngainka Saitera liga na igoro wigesa. Kai Wigesa liga na igoro ebinyoro gutumange binne. Oma wigesa ito. Ngakibono waje takondangeri boja. How? Ono gaiga. Gangora etande bune the shortest route to Nyamaji. Okay. Korore. Na Daivatima na soka na Nyamaji. Ono bunangu eta rinde ngeta mugaso. Nyoro umwana obonjera. Na kuri condition yo mujioyo enyombe rie ani nkorra bobe sana. Korore. Ora brandi shabikiria gari. Nkaroranga. Tiango tora korona to gutwara korori. Okay. Abantu bo gwanja na bara chana ndi to korona ko ndokora. Ngarere bia. Ngara tiango ikere. Igo yani aibono no mwetie nchiraga. Njengo jina itaga busaiga. Okay. Bune ruti yani. Tuli moiriga nonya. Njetini moiriga. Ya. Yani weta paki birengere bigajange nyombeje na beta kiri wa kwebicha. Na beta kiri wa kwebicha. Na kumiri tata. Bagusiba mento tutu aremi oyenga buneje. Mato muntu naro gweta so muntu achana ndirime chando yane. We togenda. Lakini tuirane rubwanchani buri twabwate kare. Ekeroro cyo muntu urange na asore achandegete. Na ndo buna bubwanchani nje nkorandi. Ekero bwate kibande metorire bere. Kwanyora ngo muntu nare ene bayaero ekurare nchara. Muchando kiororo rusi none nuso mutoriro omatenga gakirugira rero. Mambi bukire na ntoro na nyasago tobanga. Lero tu atebanga kila mtu na mechando yake, kila mtu na mesigo yake, kila mtu akwende. So kwanyoranga mwanjani bwarenge kare. Baga ko matekare kware konyora baikaranste babigete tono. Babigete ntukuru ka chinkore. Tumete sana ntomo maete chinkore. Chinkore ne mepira gete yare kunywe busa. Kwanyora baikaranste onye muchigete lero. Baikaranste baga ka gosen 20 asobuamo bakonyu. Lero no necha abantu bakonywamo. Aseki. Nani rongori bantu bakonywamo. Aseki. Ogwetana kwabukire amare makeire chimbebe chiaretire mechando lakire nengo sabanyasaye ngagusiya ito toirane obwanchani bori chisokoro cheitu chiabwate kurukare Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Erana bali bakolera Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Baechitakana ekerekiabo Bale babwate mechando emenge Bachandegete Batabwatio bakonyi Batarere Baomoyo Bale nemechando Naende menge Nonye nendagera Tibabwatia bakulia Batarere Baekende Batarere Baomoyo Batarere Baomoyo Batarere Baekende Batarere Baomoyo Sae nanjete Omoyo bukurwa Sae nanjete Omoyo bukurwa Sae nanjete Omoyo bukurwa Sae nanjete Omoyo bukurwa Erana bali bakolera Bakolera Erana bali bakolera Chitakana Erana bali bakolera
Manjo murigeria I'm back for the second time. Igo nagenda ririna ndochi nyangusu mumurana royo yondangereti aiga omanya gukwane gento kaka yani kiandumire garime. Ntebi kaka maene pia bana bari nonye twabatiga mbarari kenda mutukabere. Narora bobe sana. Nonye mbono natebi nga abanga yukorugo. Oh. Matobo waji kurigi kera bana. Nate bunga na matoba jikorigi so kaki genteki kiandoma sagwadi ner na morete iren keigo abekora mukonya matukabira atatu then from there tokoyoranga ngaki ensere gento kirige kondoma kaka buna abana bakorare enchara gonkora bobe sana bogo mobuna bungeterete ni manyete bune enchare korome especially ngake yo mugaso na makuba buna ruweto mwana buna gosesigwa ni kazi gumso baba ntete tutiro chimwari ngwa sagwadi na kora ndira bono ngende piti niko ira na paka nandi tukolinda biamon kiraya kira twakorete ire kendo koria kira tata kiraya kira bana bakorire encharo mugaso kira baba kira nyamanza bakira baba kiraya nyamanza kira nakuleta chakula nakorete ire ndagira kiraya kiraya nakore tiri gento kori kira nakore tiri gento kori kira bono kira aska basi unakunywa pole kuna mandazi hapa tupa hiyo marago unakula mbichi hiyo ni mbaya basi irauchi nyombo na kuli basi nareteke kombe basi naya wacha na hiyo itika ine mbe ya kule basi yana bono karansonyo aina gavana ya Mambi aina Simba aratia umuro karamurire umurongo stari yo seina umuro ndeka kanonye twagenda abana bari barere enchara ane naikire mata ali nkuburi ngaigwachi na tebu na matobe gwachi kurigiria abana mese nkwanyora na nyoro yo kari kuri kinyende kira tubitire sa pole buguma na buri go baba lakini moterio yo magatanga butaka mburi permanent na butene ngumburi permanent titukere mo nyasaye gukurusia ari nyombe ya onye nayo kurigiri gwatebia abantu ngo bomaene nyasaye moyare kera twande guchari besa nabwo atebi kana ariko bekere gari amafuta nako kibande kikire metoro 7 kine cyokori alafu naranga rinde amatobe gwachikorigia asabono yekera abana omuchere barie bono mugaso weyekera omuchere oyibari antene amafuta na yichinyeni yegari 2 liters twakaretire chumbi ne sukari chikiro ibere roseri abane turungi bakorege ntoki bayo mandasi ana yaba yo kubaba nakuri guchya alafu neke biriti abana abo basibi barabese ubaka mafuta tubona ni alafu sabuni nchira twale temete bere uko basibiri bas ona ni bagukora na nabo kubamentere yende bas toka ndio kumubya ba nyasaye karanje tutarudi tena biamono uri ndabona ibindi mbako ibera sawa ai biamono asante